Longle patta nangpipo pu. BJP asorkar lo ke ante ningkan patta. People of Karbi Anglong halaso nanghumri detlo. Je latum aphan longle patta pinangji pu people atum ke hai ke. Non election apor lo ma ke nai ke. Ha? Ningkan phongo do Tuliram Ronghang ta lang ta BJP asorkar lo ke. Dak ta sorkar lo ke. People longle patta pisi ra pilo ningke hai Tuliram Ronghang. Ha? Ha? Lahenlo ma thik kachinghon ke. Thik kachinghon lason kali. Nangli khei kesung thangjap, khei ba ba. Atom jam. Ka Tuliram Ronghang non election apor si nangpati. Ali ma kutha. Dak aningkan aningkan pen kevang nangtum nangraplo ma to, nanglo. Kopi pu longle apatta isi nangtum PCC lo nangtum longle. Thik? Lasi nangtum matha pame. APHLC le kahailo pote nangtum nangtum. Lalu PCC lo. Itum komane aphan tangka nangpi tang ho. Komane aphan itum nang itum nang bang. Nangtum officially kopima kesung itum nangraplo. Longle patta jang jang si klem itum itum nangraplo. Nelitum lo makan. Labangso alam nangtum chibi noi. BJP aphan nangtum vote pi jap diri. PCC alam. PCC alam aron bari aron alam de. Dak aron bari, sorry, sorry, aron bari de. De. Aron bari sai de lo de. Lasi aron bari atum non labangso government UCC alam lo. UCC pulo tangte pirthe along ke isi anim avelo, isi adhorom avelo. Non BJP atum. Dei. Lapen halabangso adhorom ke aron bari ta avelo, Christian ta avelo, Buddhist ta avelo, Jain ta avelo, Muslim ta avelo, Hindu ta avelo. India ke isi abang pulo ke. One nation, one religion. Halaso alam ke implement UCC le. Adam asar ta Hindu ateng lo. Kopi an Hindu ateng lo. Nangli school osomar toite uniform doma ave. Akelok ta akelok ke di. Son thok lo. Lapen non itum aphan Karbi atum aphan. Itum non school college along admission endolo putang osomar aphan. Lake pini ta ningje kangdet pu hai punon pini. School college itum admission enlo pulo tangte osomar aphan ke Hindu pulo ke. Kalima. Seta son ta aron bari mesti pulo. Seta nangli dhorom amen along hala religion along lo pulo tangte Hindu pulo ke. Konatsi aron bari ma. Kalima. Lasi matha pame noi. Lasi non kevangji neli pati noi lo. Ros ala arjan along vote pi noi. Karbi akhei yo. Osomar akai, akai akai lo kan. Akai ha ketheng ami. Je ne, pini pen ke ne, Karbi akhei kepajok aphan pini. Dak. Hala bang kokor. La vote theng ko mati. Amat komane chetong amat kelamo do. Pini nangthan amat hala kubar amat nang amat. Ada kali amat ini. Kalima. Lasi matha pame noi. Kota dan itu masa dia ini para nita party. Alangli inut thek seraban kuan itu pahai nai. Laso nangkeja party ke ilitum ning ithik rong aparty lo. Lason apor ke Karbi akhei angbong ke nangle verve. Ningkan throksi kep aphan nanglelo, Samson Ingti akai. Jo, apran. Non, ningkan throksi kep aphi, itum asar non nangle. Lasi laso angbong pen, nokbe keklang verve. Di, nokbe ahormu keklang verve de. Labang ning chibi nai Karbi atum. Lasi, alanglitum matha pame noi, itum asar aphan le, itum ning chethenang, lapen asar son Kathar aphan, nangtum ning kethe pen vote pi noi. Nangtum pirthe matha nangnelo. Bobe ale isi ala laki vote si ning itum dep ko. Independent Joysing Durong pi pulote, kota nangtum dep. Non thurun lo ke di. Ale avelo. Ai jate. Nangtum independent ko vote pidet ko. Alang mai BJP atum jui ko. Hala BJP along workers ko hoi nangtum aphrang BJP along nang. Ha? Tapi independent aphan ke api apo kave amonit aphan itum jam nangji. Kachiki dam amonit do nangji. Kechar chung dam amonit do nangji. Kechi aso ke itum aphan ke cement kedam dia khai nangji. Birdi birdi ke. Narendra Modi itum aphan, Narendra Modi along nangji kedam nangji. Ha? Kita non Asar son Kathar nangtum Kathar mane Kathar. Hei, kalima. Lasi high command alam ke nangtum aluri, dak mena party mena ajakong along itum vote pinang, itum Hemprek kapalong nang, itum maksud pachinang.